najlepsza jestem ja. Najładniejsza, najgodniejsza jestem ja. Ściana zachłanności. Po co mam dawać ci, skoro mogę to wziąć sobie? To prawda, że oni są biedni. Oj, jak mi ich szkoda! Ale najważniejsze, że ja mam. Oni powinni coś zrobić z tą biedą. Ale tak chyba musi być, że ktoś ma mniej, by ktoś miał więcej. Ściana przywiązania i przyzwyczajenia. Nie chcę tego oddać. Lubię to. Wiem, że tego nie używam. A komuś może się to przydać, ale... Nie chcę wyjść z domu! Tu mi dobrze. Lepiej nic nie będę zmieniać. Poza tym tęskniłabym za rodziną i przyjaciółmi. Władający drzewami owocowymi. Ten, który sprawuje władzę nad ziemią. Srogi lew. Nic nie wart. Władca much, władca chaosu. Dwulicowy hipokryta. Bo gdybyście wszyscy byli święci, to by was nie było. Tylko światło. Mefistofelesie. Mefistofelesie. Mefistofelesie! Duchu, co ciągle przeczy. Ja mam częścią tej siły, która wiecznie zła pragnąc, wiecznie dobro czyni. Jestem jednym z synów młodego Wertera. Klonem z jego nadwrażliwego szpiku. Dzieckiem, które podzieliło jego los. Wiecznie dzieckiem będąc. Zamknijcie oczy, wszyscy, i wyobraźcie sobie, że odeszło z was ostatnie tchnienie. Nie żyjecie, nie ma jutra, nie ma mamy, taty, nie ma telewizora i nie ma komputera, nie ma wojny, nie ma świata, nie ma ciebie i nie ma mnie.